Mba'éichapa ñaime jeýma hína jaikuaave hag̃ua. Ko árape ñame'ẽta ñe'ẽ herajojáva ha ñe'ẽ ojojoguanungáva. Mba'épa he'ise upéva? Ñe'ẽ herajojávango homónimos, la misma palabra pero tiene significados diferentes. Po he'ise saltar, po es cinco y po es saltar. Se escribe de la misma forma pero tienen significados diferentes. Péva ha'ehína ñe'ẽ herajojáva. Ikatu ja'e jasy, péva ha'e luna ha jasy mes. Araka'épa, araka'e jasýpepa nde nereñói o cuándo naciste, jasyteĩme, jasypópe ha péicha. Ha jasy luna. Guasu he'ise venado ha guasu he'ise avei grande, tuicháva. Aju maduro, está madura la fruta. Aju, eju che ápe, vengo, venir. Ñe'ẽ ojojoguarungáva, péa la iporã jahecha porã mba'éichapa jahai ha moõpa oĩ la acento-kuéra, jépa, pytã, péa rojo hína, y pyta es talón, pohã es remedio, pohã, y poha es quinto, porã, lindo, che profesora porã peje'arã, che mbo'ehára porã, ani peje che ág̃a mbo'ehára póra, porque péa ha'e fantasma hína. Mbói he'ise serpiente mbo'i cortar. Ñembo'y, pararse y ñembo'e es rezar. Entonces ñembo'e peve hi'ã che ofalta ñande péa ñembo'e, rezar. Ha pépe ja oĩmbáma. Jagueromandu'a hína septiembre, mes de la juventud, mes de la primavera, muchas felicidades mante. Jajoecha peve.